ole ka channel ka lo lom le choba voina chuanin peach makeup khami look kha karon chai ve dona sam khanin min ti boy lo nan hair clipping ka clipa o lakmi kha kamang le a chuan ka kutin ti khan ka noi ani ki kamanga Revlon he foundation hi ka du khopa a he ama hi lightweight a he in noi hianin makeup in noi he video ang kha ka shelawa chuan foundation brush hianin e noi hianin anum du zwala ki alo zau chep to a noi lui chan ka to ma ki kalati che zoi ni famna khami apai pakhat thade ya chunga a omang ang ki ka blend phota lak chwa ka tuma kala chwak theilawa pipe ka chuwan chuan Innisfree khi ka mang mayang ama hi semi matte ania ama hi enge he full matte anga he video wang khap noi hian min putir lawa chuan a cover thabe thawa Innisfree hi mana khan zot min oma ikalo la mang zo lawa naika changa ka cha anya ma se tuna chon hi an stock to lawani ke puina zo trip to a claim kala nei ni chuan concealer a hand fit me Maybelline mi kha ka mang le a kan ka mi noya chuanin ki ka foundation khan ka blend out foundation brush khan ka blend le a kilai ki ka mai le bol na nu ma ania tem cover deu ka tuma du angin ka mai du kha la re fam kin lawa chuan concealer khan kan cover china ni chuan powder a hian makeup revolution baking powder ania ki ma sengin tikhan powder pa ngai setting powder angin ka hanga a bake thei tho ma se bake hi ka te vak ngai lo entina nileng ang dei turanga chi a hi chuan bake hi apui lawa e mai hi a crease du a vai han ka ngai na vak lo bake hi chuan ki bro liner ki etut hausania a color ki a brown anin ka sha hi alang natural du a chuwang chuan hnoi a ol boka siam ola ka eyebrow liner nei to a chuan ka du ber ani lelam khi ti khan ka ti mayam chuan ka samte kan ton tha a ti toilau torin bakil te kan kil chale a eyeshadow a hian hei gemstone si kan nei thara hi kan leina chan po enge kema han tuna han makeup class ka kal makeup professional makeup artist ni turen tuna ka zirme ka chuwang chuanin a thalo lo hi nei ka du wangin khingkhi ka leini tau pu atau ve khop mai ki masabira be saklon manga anexa o helai orange deu kina o ki anexa orange aya dark deu lek hetami hi apale tami hi a dark deu lek ka wangin karon musin khami te kha ka mong jok don ni tikana be sa ki ka mong phuta chuan nexa o ki kan kamit sir lama karon zoom deu le kani achan jok nan tikan ka blend ta chan o next khan kimi ki kitami ka mangani pang hi katilahi karon tilang na sa zoka railo zok nan chuan khami zo khan blending brush in tikhan ka blend kwala ni anoi lama small brush in tikhan ka noi atung ka noi ang hau do tang cha khan tikhan katile vekani
chuanin blending brush te in tikhan ka blend le bok ani ate chi zo kin noi lampang khi chumo chuanin kimi khi a brown James Charles palette hi a pigment chako parung hi kai chadu lu to ka chu bang chuanin a insert am lo khop mai anwaya khana brown kha ka noi ani chuan khami brown che kha a black ang kha ka mang don laba ka liner brush in tikhan ka line ni liner gel liner kha ka mang lawa khami palette mi te kha eyeshadow kha ka mang don a chan chu a brown gel a ka nei lawa gel liner a dum tlu kha ka do lawa chan chu ka makeup look kha awang ka makeup look awang khana brown lampang ka doa khata palette kha ka mang ani mo tikhan liner brush tikhan wing line ka siam ani acha kop me nasa laute in ka te ne chuanin okiki makeup revolution na mi khania a brown color kha contour nan chuan ka do bera ka nei to hawa chuan hei bronzer ka nei NYX cosmetics ka nei ai po khanin a shade kha ke ma skin color ne na contour na nei me ber ka ta ka nar contour nan ka mangani chuan ka mui noi te o ka nar noi te chuanin blusher a hianin Lakme hi kamang lea ake ka tikhania asoma a color hi a peach ani awang hian hei a peach lampang ani han ka makeup tune in makeup ya ka chem thaleu dil chanchu akai nem du tu ka ke somani awang khan a bet lo rakhe tikhan putin ka noi lo chuan ain blend chalo ni ka do ain ole kha ka blusher chunya chuan NYX cosmetics kha bronzer khanin ka mai hau ka chalte tikhan ka nen lo ni chuan highlighter a James palette me thau kha karon manga bianki nar haute nasa takin highlighter ka noi lo ni chuan mitmul lem ka noi do ka mang don lawa chuban chuan mascara ki the one oriflame mi khanya noi lama po o chuan L'Oreal mi khan ka thwal le ni chan chu ka do ain mitmul la er chalawa chuan khata highlighter James Charles mi thau kha eyeshadow mi kha khamang le ang kamit kil chung lampang kha ka highlight ani glow ron pezwal tur khan lipstick ka hane tooth house thau kamanga hei hi a shade hi ka ri chat to lo ma se color hi peach ania anaunal khopa chuan ma hi atle dewa hi a finish hi a gloss ang khania chuan chan mintilang fresh ni ke ni chuan kamai kha lema glow zor ka tu pang khan lipstick kha lip tint ani chu o kamaya glow peturing ka noi le ni chuan blending brush ki blending beauty sponge kan ka blend ani kha ni ka final look chu